Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine qui reçoit chaque semaine un ou une artiste qui sort un CD ou qui sort un clip. Alors, l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui, eh ben, elle nous vient de l'Ouest, enfin, je crois. Je vais lui demander. Elle s'appelle Sophie Lygdamis. Bonjour Sophie. Bonjour. On a bien prononcé le nom, Lygdamis, hein ? Oui, impeccable. Ah, Lygdamis. Mais Lygdamis, c'est une grande famille de chanteurs, de chanteuses, ça. In paké, in bonpé. Oui, oui, ouais. Hein. Alors, ou sort vréman dan l'Ouest ? Oui, de la Saline Les Hauts. Saline Les Hauts, ouais, commune de Saint-Paul. Ouais, ouais, hein. Petit quartier Ravine Daniel. Ah, Ravine Daniel, là-haut. Et si ou lé la aujourd'hui, c'est parce que ou la sorti dernièrement un clip qui s'appelle Notre Amour. Notre Amour. Notre Amour. Combien de clips déjà, hein ? Ben là, c'est le deuxième clip. Deuxième clip, hein. Le premier, Mon Aimé, ben, c'est le titre de l'album, justement. Et là, c'est Notre Amour. Notre Amour. Et donc, kan ou lé artiste de la semaine konmsa, bien entendu, ou lé la toute la semaine, hein. Des fois un peu le matin, un peu le soir, un peu l'après-midi, un peu même un peu tard, à 20 heures le soir. Mais si ou lé la, sé pou parl de ou, bien entendu. Mais nou dira pa ke domoun i koné bien Sophie Lygdamis, mais ou la déjà pasé isi dan dé zémision, par exemple, Brève Rencontre, hein, oui, nou rapèl de sa, l'année dernière, ça, hein. C'est l'année dernière. Eh ben, ce que l'artiste de la semaine i aport aux autres, aux gens qui regardent anou la, c'est le fait que kan ou vien isi, ou parl in ti pé dé zot. Pou shanjé. Bah oui. Hein, un petit peu les gens qui entourent aou, les gens qui fait que ou fé de la musique. Parce qu'il paraît que pour construire une maison, je sais pas moi, il faut des maçons, des manœuvres, des menuisiers, des tout ça. Mais pour faire de la musique aussi, il faut pas mal de monde, non ? Ah bah oui, tout seul, on peut pas. C'est difficile. Ah oui, difficile. On peut pas faire de la musique tout seul. Il faut toujours, ben, déjà, il faut un coach derrière, il faut un producteur. Même pour après, la réalisation des clips, il faut, néna quand même quelqu'un. D'accord. Donc, alors, kisa i antour aou konmsa ? Ben, moi, pour l'instant, ben, néna JC. Ouais. La maison, ben, moin la anrozistr l'album, Mon Aimé. Et puis pour le clip, c'est Henrik. Toujours, toujours Henrik, voilà. Les deux étaient faits par Henrik ? Oui, les deux clips. Les deux, hein. Et au niveau des textes, kisa i ékri bann tèks, hein ? Ben, les textes, c'est moi-même qui écris, voilà, voilà. Mi inspir amoin de la vie, de ma vie au quotidien en général. Et c'est moi qui compose. Dans le premier album ke ou la fé, i apèl Mon Aimé. Mon Aimé. Un album de combien de titres, hein ? De cinq titres. Cinq titres. Les cinq titres, té ékri par ou mèm directement ? Les cinq titres, c'est moi qui l'ai écrit. Et les cinq titres, i repran la vie de, out vi aou, non ? C'est ma vie, voilà. C'est un album consacré entièrement à ma vie. Il y a beaucoup de choses à dire sur out vi, alors. Ah ben, ma vie, pour moi, c'est un exemple, pour moi, ben, c'est une inspiration. C'est, voilà, mi inspir amoin de ma propre vie pour écrire mes textes. Ouais, ouais. Du vécu, quoi, hein. C'est plus des morceaux, des chansons d'amour, du vécu, quoi. Ouais, et plus facile quand i sort de ou mèm konmsa. Voilà, parce que c'est des histoires vraies, en fin de compte. Ouais, ouais, ouais. Donc, et la méthode, c'est quoi ? C'est que ou ékri konmsa avèk, en essayant de trouver une mélodie, que ou enregistre après, et puis après, kan ou ariv an studio. Mi éséy de, enfin, mi shant les paroles ke mi ékri avec une petite mélodie, mais après, kan ariv an studio, s'il faut changer, et puis, voilà, remettre d'autres mélodies, mais sinon... D'accord, alors, ok. Et kan ou la fé le clip, la, alors, le clip ke nou verra dans un petit instant, là, hein, Notre Amour. Oui. Notre Amour, c'est ça. Et ou lavé fé préparer une histoire, un storyboard, comme il dit ça, hein, c'est-à-dire ékri, bon, sa komans konmsa, sa komans konmsa, sa komans konmsa, oubien sinon, ou di Henrik konmsa, hein, aou mèm désid de voir koman sa fé. Ben, en fait, ben, c'est Henrik et moi-même, en fin de compte, parce que le scénario, ben, m'avé des idées, m'avé des idées déjà dedans. Et lui aussi, il a mis son petit grain de sel, mi diré konmsa. Ah ouais. Il rajoute son petit plus, et puis, ben, il fallait avoir une scène d'amour, donc, du coup, nou la inspir anou du texte, essayer de voir, ben, ce qu'il faut mettre dedans, les endroits, voilà. Puis, ben, le clip a été réalisé en fonction de... Ouais, ouais. Et le clip a été posté après tout de suite, mi suppose, avant même d'arriver chez nous, sur des réseaux sociaux, sur Internet. Ben, mi diré que c'était le même jour, hein. Le même jour, le même jour qu'on arrive chez nous. Voilà, on a fait tout quand même le même jour, mais du coup, bah oui. Est-ce que vous pensez que les réseaux sociaux, que Internet, YouTube, par exemple, hein, parce qu'il faut en parler de YouTube, les gens disent que YouTube fait de la pub pour YouTube, mais on fait plus de la pub pour YouTube, exactement comme on ne fait plus de la pub pour Coca-Cola. Lé normal, lé tonbé dan les mœurs, comme on dit, hein. Hein ? É YouTube, sé vréman in bon moiyin pou véikil in mizik, hein ? Oui. Oui. Anfin, moin, pèrsonèlman, mi diré ke oui. Mé osi, lé shèn de télé, fransman, lé super. I fo vréman avoir du vizuèl é pasé par lé télé. D'ayèr, mi remèrsi Kanal Austral é Piment TV parske zot i difiz mé klip. Donk, pou moin, sé... Tout le tan, tou lé zour. Voilà, donk, pou moin, sé in plis, sé in gran mèrsi azot. Mé si, ke se soi YouTube ou lé shèn de télé, mi pans ke oui. É sur YouTube, par égzanp, ou lé de se janr de pèrsone ki tou lé zour va rogard in ti kou le nonb de vu, par égzanp ? Ah oui. Ah oui, ah oui, konm de tout, koi. Bizarman, mi pans ke mi lé pa la sèl, hein. Ah non, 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 zamé ou lé pa la sèl. Mé défoi, kan ou domann demoun, i di non, mé fé pa in kont èk sa, moin, alé oir tou lé zour, mi pans ke tout le moun i rogard, mé apré, voilà, i fé plézir de voir. Zordi, ou néna in sèrtin nonb de vu, domin, ou rogard, ou di, ah, la monté. Ouais, ouais, ouais. É ou travay in ti pé desi pou relansé, pou remèt o gou du jour, pou fé, par égzanp, dé korélasion ant YouTube é Facebook, par égzanp, é tousa. Ben oui, mi éséy de fé partazé le klip le plis posib, le plis souvan posib, ben, via Facebook, parske sé vré ke sé in rézo ki èd vréman, hein. Donk, néna lé télé, sé sir, mé néna osi Facebook ki èd bokou lé zartis. Bah, promouvoir lèr klip, zistoman. Bien sûr, hein. É donk, sak i fé ke avèk tout sé produi-la, hein, Internet, le fé de sortir in album, hein, lé in pé dérizoir mintnan, pétèt, non ? Oui, difisil osi. Ben voilà, sé in budjé, mé an plis, mi vé dir, bokou de pèrsone télésharz osi, le télésharzman. Ouais, ouais. Donk, du kou, i fé ke sa ralanti in pé lé vant dé album. Ouais, ouais, ouais. Pa fasil. Hein. Voilà. Sak mi propoz la, sé ke nou rogard in ti kou out klip, D'accord. Notre amour, Notre amour, hein. In klip ki lété tourné dan l'Ouest mèm, sa, non ? Ben oui, Saint-Pierre. Saint-Pierre, sa, alor ? Terre Sainte, apré in ti morso sur Saint-Louis. Ah, hein. Ben, plis, voilà, plis dan le sud. Zis ant nou, la, pa tro d'moun i rogard la, zordi la, banna i gard pa tro. Koz pa tro for. Konbien de vu néna sur YouTube, la ? La, pou le klip la, lé a 6000. Ah ouais, kan mèm. 6000 é kèk, ouais. Kan néna 6000 vu sur in klip konmsa, lé bien. Ouais, mé lé déza kontan, ouais, lé bien, parske la, le klip lé sorti na pa tro lontan, non ? Le klip lé sorti na pa lontan, novanm, anfin, oui, novanm. Novanm, novanm, hein. Non, ben, sé bien, ékout, apré, nou rogard. I fo lès ali le tan de, ouais, voilà. Fo lès le tan, hein, fo lès le tan, hein. É kan va ariv a 10 000, la, alor apèl anou. D'accord. Hein ? Lé bon ? Ok. É nou rogard tout de suit se klip-la, i apèl Notre amour. Lé bon ? Apré, nou revien tout de suit. D'accord. Alé, à tout de suite. On regarde ça. Dans mon cœur, tu es celui qui a changé toute ma vie. Dans ma tête, tu es Ben, nous revoilà après ce morceau de Sophie Ligdamis, Notre Amour. Oui, c'est ça, Notre Amour. Le premier s'appelait comment ? Le premier, c'était Mon Aimé. Mon Aimé, Notre Amour. Tout i tourn otour de lamour avèk toi, alors. Tout otour de lamour, sé séga love, voilà. Un album de cinq titres, le premier avec Nout Aimé. Et le morceau là, le clip que nous vient de voir là, hein, Notre Amour, li fé parti du premier album ou bien sinon li fé pa parti ? Ben, c'est un seul album, ça, on a un seul album pour l'instant. Li lété sur les cinq titres là, hein, d'accord. Et on a des projets comme ça, peut-être de sortir un autre album ou bien d'autres projets ? Oui, il est en projet, en préparation, des textes en préparation, mais bon, maintenant, après, quand, on ne connaît pas, mais du coup, ouais, ouais, si, ouais. Et des clips, par exemple, aussi ? Des clips aussi, oui. Parce que les clips, c'est quelque chose qui rend service, ça, hein. Mi pans ke plis, ma va alé vèr plis les clips pour l'instant, essayer de faire des clips sur les chansons. Ouais, ouais, ouais. Nou koné bien dé kamarad anou ki shant é ki, tout kamarad, na une vingtaine de morceaux, une vingtaine de clips, é la poin album du tout, hein. Oui, ben voilà. Hein, konm Oriane Lo, par exemple, ti koukou ali, par exemple, an pasan, 20 morceaux, 20 clips, é pa in album. É sirtou lé Malgash, Madagascar, beaucoup, beaucoup, beaucoup de clips sur YouTube, généralement sur les réseaux sociaux, et pas d'album du tout, parce que maintenant l'industrie du disque, lé obsolète, comme on dit, hein. Donc, c'est pour ça que le fait, comme il pose la question, est-ce qu'on a des projets de sortir un album ? Ben, même s'ils sortent pas d'album, du moment qu'ils sortent des clips, et puis des clips, des textes sur clé, mais c'est une nouvelle façon de promouvoir les artistes maintenant, et puis plus facile aussi, accessible aussi à beaucoup de monde. Voilà, le plus rapide aussi. Hein, d'accord, alors, ok. Comme tout à l'heure, nou la di konmsa ke kan lé artis de la semaine, nou parl dé jan ki antour aou, mé èske dan sé zartis ki fé lé klip, dot ki fé le son ou ki fé le tèks, ou na osi dot pèrsone ki soutien aou konmsa ? Mi vé parl par la de la fami, par égzanp, parske lé inportan sa. Ah oui, la fami, pou moin, lé inportan. Moin la u le soutien dopi le débu. Dan mon mari, mé zanfan, bin, tout la fami, koi. Ouais, ouais. D'ayèr, mi fé in ti koukou a tout le moun de la Saline Léo. Dakor, alor, in. É la fami lé inportan kan lé artis konmsa, kan i shant konmsa. Oui, oui. Trè inportan pou moin. Sé le promié piblik ? Oui. Le promié piblik. Promié piblik, lé zami osi. Kritik, défoi ? Kritik osi, mé lé kritik, konm i diré, fo prann, in, fo prann tout, lé konpliman, lé kritik, de tout fason. Sé lé kritik lé pli sinsèr, la fami, non ? Bin oui, mi pans. Anfin, si fo dir lé kritik sinsèr, parske néna in pé, mèm si lé bon, i di aou lé pa bon, in, mé la fami, bon, kan lé pa bon vréman, i di aou lé pa bon, in. Fo savoir, voilà, fo savoir kritiké osi, parske la kritik, OK, alor. Ouais. Ou koné, néna talèr la di amoin in afèr, sé ke kan nou lé dan l'artiste de la semaine konmsa, néna kékshoz k'ou pé pa shapé. I shap pa. Voilà. In, shant in ti kou pou nou konmsa, istoir de voir in ti pé out voi, an a cappella, sétadir san mizik, san rien du tou. Konmsa. Bin dakor, sé avèk plézir. É néna in morso, té vé shant in ti kou pou nou ? Bin, moin va fé la shanson ke moin la ékri pou mé zanfan, zistoman. Oui. Épi pou tout lé zanfan, bin, de la tèr, koi. Ouais. Épi sé in shanson, mi pans ke lé maman, tout lé maman va rekonèt azot dedan. In kaméra laba, rogard ali bien dedan. Dakor. Épi apré, mi lès aou. Mi rapèl ankor le bonèr ma resanti se jour-la, antann ton promié kri, malgré la soufrans é lé difikilté. Kan ou lé né, mon doulèr ma oublié, mon larm la koulé dan matèrnité. Mèrsi mon Dieu pou se zoli bébé. Eh ben, dis donc. Sé in ti kouplé. Oui, voilà. É konm ou la di talèr, tout i tourn otour de la fami, otour du véku, mèm, in. An fin de kont, mon promié album, bin, sété pou moin, koi, mon plézir pèrsonèl, épi rann omaz a ma ti fami ke, voilà, i èd amoin toultan, la touzour été la pou moin. Ou na dé projé de shanté ot shoz ke... Oui, oui, mi shant in pé de tout, moin, voilà, moin la poin de préférans, mi èm de tout, mé sèt album-la, pou moin, sété in album vréman ke plis la fami, mèt ma fami a lonèr. É de tanzantan, ou fé osi kèlk intèrprétasion, sétadir ou shant in ti pé shanson dé zot osi. Ah oui, bien sir. Ah oui. Ah oui, bin, mi shant in pé de tout. Mi fredone, anfin, shanté, pétèt pa zis, mé bon. Mi fredone tout lé shanson dé zot osi. Dakor. Ou lé adèp de karaoké, par égzanp, osi, in ti pé ? Si, mi èm osi. Ah ouais. Ah ben, lé gayar, alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou, Sophie Ligdamis. Mé sé moin ki remèrsi aou. Mé sé in plézir, ankor in foi, d'èt venu sur le plateau de Kanal Austral é Piment TV. Dakor. Toujours un accueil chaleureux. É voilà. Mèrsi bokou. OK, alor, in ti remèrsiman partikilié, Alain, a kèlkin de partikilié ou a plito in group de pèrsone, mi sé pa. Bin, mi remèrsi, bin, déza mon piblik ke la komans a suiv amoin, i fé vréman plézir, lé zami ke néna sur Facebook, lé télé, Voilà, les chaînes de télé, les radios qui suivent et tout. Ben, tout le monde, quoi, un grand coucou azot et merci azot en particulier. Dakor, alor, ou fé dé soiré osi, ou fé dé ti konsèr, oubien sinon dé interventions chez des gens aussi ? Ben, mi fé de tout, oui, le privé, que ce soit, ben, il y a les fêtes et tout, mais voilà. Ou na in niméro de téléfone, ou pé lésé ? Ben oui. Oui. 06 92 73 29 82. Dakor, alor, de tout fason, Richard la ékri atèr la, kom dabitid. Merci, Richard. Ok, et merci aussi Sophie, Sophie Lygdamis, mesdames et messieurs, qui était artiste de la semaine, toute cette semaine, du samedi au vendredi suivant. Merci beaucoup. Merci à vous. Nou retrouv la proshèn foi. À la prochaine. Ok, et nous aussi, nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Allez, à bientôt.